Спорт сезоне ширым ванзакар на уже ганезем властель гибине шира балрады да ганзем паржинче, чеваш республики и правительстве, тогда пачал канажим пайдажа зем. Щулдалгам лебу шлан, ща плавыш лендище, а плаву засан, качалки щулдалок, щивич тихере бласы, халех палла. Урухла булма да булдараймаш, эже буринже малдан гюлени зем, шушлак паржинче был ныне гурамар, ура жинче ширып тараще. Щитмени не дада, пызы хавыртлыхпа, шайба, хыщен шайба, хапхана чапса гырдеще. Селен Мелищук, ішпе ганыва тері шайлаштарма білеген гына, шежім хывыртлықне хүрі омырдығы хелхемне ұжақылма бұлдарай. Шынатай бі Никсанда Чубан, кәкін кебе пәлдер, шақы семе дынының ғышын, мана қаладынде Микал Васильевич, өмілі өзір вара председатель, кәкін кебе чуб маспыр дезе. Шынатта тұқрым, от қадыр болады пір жылдалық, е бұнама дыдың не. Немес, ебі құдап шақ бұлягана шынзенден, чи аслы. Спортпа жерлегензіне вғыт табығындар аймаш. Шулезіне гурамар шамрық тавыр евізем. Ага веренді министриде үткелеткене шереплетіне бебірлек, осқағыла шевичлетіме дұғат пыржине. Е пам жылдалығылағына бұляп, шамбада. Перезем хоккей меслечі зіне шығылжені вағытра, те призем Иран Хигун Ильзе келеген ішсен бірге бұшвадашы. Спорт вуны гунлығы тұжылайд, малалла. Шак декады тетпір бірін район зіжігіна, екшіралла яғын Шагынбек чаплы спорт омырды вазем. Спорт фестиваля земельтерме балыртны, вазем кашны кулнах тенебек район зенже ердеше. И береде дразайла смардерымыр. Ремеш эш куни зене хадыр булат пыр, эшлеме. Тимире ғалден марынде херне жоқ аваще. Юн варезедыны жоқ, эшлеме деші малырақ, парға дареде, ытларақ бұлма девеш. Республика Гларым Вали, Мальвина Петрова, Сергей Адушкин.